Salute à tutti, È campà quì in a pieve di u Canale, quartu ghjornu, oghje ci n'andemu in paese d'Urtaca per ritruvà un macellaghju, Joseph Ceccarini. RCFM, È campà quì. Bon, à u principiu facia cù un amicu, cù Stefanu Martelli, emu cuminciatu inseme, pianu pianu, è po dopu aghju avutu u cosu di fà cù a meria, appena megliu piazzatu per vende a carne, voilà. È hè per quessa chì, voilà, voilà. Avà simu quì, a meria ci hà aiutatu. Facciamu carne, facciu i porchi, e vacche, è voilà, è cercu à vende in paese, o, voilà, e vacche l'aghju in un latu è i porchi l'aghju in furesta sopra u paese. Eiu facciu a sciarcuteria, sciarcuteghju, cù i mo porchi. Dopu travagliu ancu a carne, facciu e custilette, i rustiti, e salsiccette, tuttu cù a carne fresca. Voilà. È u vitellu listessu, travagliu a carne di vitellu. Avà ci sò a ghjente quì. Dopu a statina ci hè più turisti. Quì a statina ci hè appena più mondu, ci hè appena ghjente. U circondu, quelli di là di Petralba, quellu. Bon, quellu ancu d'altrò. Perchè, bon, a carne hè bona, donc, ùn cercu micca à travaglià cù i restauranti, affari cusì. Facciu piuttostu i particulari. Bon, dopu i restauranti hè appena più cumplicatu. E ghjente ghjunghjenu, si spiazzanu. Quandu a roba hè bona, a ghjente si spiazza. Ah, simu pochi, ci sò eiu in epiceria. Ci hè Missià. Voilà, circhemu à mantene. Bon, per avà, ça va. È voilà, circhemu di fà per u megliu, per stà in paese. Bon, apru da u marti à u sabatu à meziornu. Voilà. Apru chè a mane. A mane, u meziornu m'occupu di l'animali. Voilà. È dumane, per compie u nostru girettu in a pieve di u Canale, ritruveremu un giovanu pecuraghju in Petralba, di Pasquale Marcelli, chì sarà cù noi. À dumane. RCFM, È campà quì.